Branko Radičević je rođen u Brodu na Savi, danas Slavonski Brod, 1824. godine, kao Aleksije. Ali pre objavljivanja svoje prve knjige on će sa grčkog jezika prevesti svoje ime na srpski – Branko. U spomen na pesničku tekovinu Branka Radičevića, svake jeseni na Stražilovu, u Sremskim Karlovcima i u Novom Sadu održava se manifestacija Brankovo kolo. Po Branku Radičeviću se zovu trgovi u Sremskim Karlovcima i Zemunu, osnovna škola u Vranju, osnovna škola i ulica u Pančevu, kao i osnovna škola u Smederevu. Međunarodna nagrada Branko Radičević dodeljuje se stranom pesniku za doprinos savremenoj poeziji u okviru Brankovog kola. Brankova nagrada dodeljuje se za najbolju prvu pesničku knjigu na srpskom jeziku autoru do 29 godina. Nagradu dodeljuje Društvo književnika Vojvodine. Devojka na Studencu. Kad sam sinoć ovde bila i vodice zajtila, dođe momče crna oka, na konjicu, laka skoka. Pozdravi me, zborit ode, dajde sele malo vode. Ove reči, slatke strele, minuše mi grudi bele. Skoči mlada, njemu stigo, digo krčag, ruku digo. Ruka drkta, krčag dole, ode na 2, na 3 pole. Još od njega leže crepi. Ali, de je onaj lepi? Kad bi sada opet došao, ma i ovaj drugi prošao. Da li je Branko Radičević potisnut u drugi red, kao odveć naivan, jednostavan, sasvim pročitan pesnik, pesnik svačije mladosti, kome se više ne vraćamo, jer treba osloboditi mesto za druge, novije, modernije, intrigantnije pesnike, one čije pesme nisu na prvo čitanje jasne i zahtevaju veći trud da budu shvaćene, pa onda donose i veće uživanje. Nije u tome od malog značaja bio sud Jovana Skerlića da je njegov značaj precenjen i da se ne može više uzeti kao veliki pesnik. Dok su drugi govorili da je Branko u književnosti proizveo revoluciju i da naša moderna poezija u stvari od njega proističe. Jedan je od prvih pesnika koji je pisao pesme na narodnom jeziku i time podržao reformu jezika Vuka Karadžića. U to doba se jednim jezikom pisalo, slaveno-srpskim, drugim držale službe u crkvi, crkveno-slovenskim, a trećim govorilo u običnom životu. Prvu reformu jezika je probao Sava Mrkalj 1810. pozajmivši od nemačkog filologa Johana Adelunga maksimu "Piši kao što govoriš", ali je tek Vuk Karadžić tu borbu uzdigao na viši nivo. Branko je bio zaljubljen u Minu Karadžić, ćerku Vuka Karadžića. Iz poštovanja prema njenom ocu, tu ljubav nikada nije ostvario, ali joj je pisao pesme. Mnogi pesnici nisu imali hrabrost da nekome izjave ljubav, ali su tu ljubav pretočili u reči. Mini Karadžić u spomenicu. Pevam danju, pevam noću, pevam sele što god hoću i što hoću to i mogu. Samo jedno još ne mogu, da zapevam glasovito, glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice, da te metnem među zvezdice. Kad si zvezda, sele moja, da si među zvezdicama, među svojim, sele moja, milim sestricama.
Branko je umro od tuberkuloze 1853. godine, u 29. godini, a sahranjen je na grčkom groblju u Beču. Prohujelo je 4. veka pre nego što je grupa Srba okupljenih oko lista i udruženja Zora u Beču pokrenula ideju o prenosu njegovih zemnih ostataka na Stražilovo, brdo iznad Sremskih Karlovaca. Sve je bilo organizovano do pojedinosti, ali je sve i zaustavljeno zbog nesaglasja Jovana Jovanovića Zmaja i Laze Kostića. Zmaj je stajao na stanovištu da je pravi trenutak za Brankov povratak među sunarodnike, dok je Laza Kostić bio mišljenja da Brankove kosti treba preneti u slobodnu Srbiju, što ona u tom trenutku još nije bila. Zbog tog sukoba dvojice pesnika, čiji su odnosi i ranije bili zategnuti, ideja o prenosu Brankovih posmrtnih ostataka zamrla je u narednih 5 godina. Oživila je tek pošto je Bečka Zora januara 1883. priređujući proslavu petogodišnjice prve narodne knjige Dositeja i štampajući spomenicu, sav prihod dala za prenos zemnih ostataka. Ta nova inicijativa došla je u poslednji čas, jer je pretila opasnost da do kraja te godine groblje bude preorano i sve kosti pohranjene u zajedničku grobnicu. Cic. Al se nebo osmejiva, al se reka plavi, a ribarče u čun sniva, jasno ko najavi. On itnuo udičicu, ribicu je steko, metnuo na žeravicu, pa je tako peko. Žeravico, gde se trudi, nemoj tako sporo, ribica mu veće rudi, gotova je skoro. Rudi riba još te malo, sad mu je pečena, srce mu se zaigralo, amo sad Milena. Dole ćemo jako sesti, al će da se sladi, moro bi te ribo jesti i da nije gladi. Pa je uze, pa njom brže da primakne kusti, čun se ljuljnu, on se trže, ode sanak pusti. Došao je i taj veliki dan, 10. jul 1883. godine. U Karlovcima su se okupile mnoge delegacije i pevačka društva iz oblasti Ugarske, u kojima su Srbi živeli u velikom broju, današnja Vojvodina, zatim iz Srbije, Hercegovine i Crne Gore. U sastavu delegacije iz Pančeva bio je i naš istaknuti naučnik Mihajlo Pupin, koji je tim povodom doputovao iz Sjedinjenih Američkih Država. Sećanja na taj veličanstveni dan Pupin je objavio u autobiografiji Sa pašnjaka do naučenjaka. Divan je to bio prizor, puno nadahnuća. Posmatrati razjedinjen narod ujedinjen suzama. Niko se nije mogao oteti utisku da je ta žedna zemlja, na kojoj je nikao koren srpskog nacionalizma, dobrodošlicom dočekivala te suze. Kad mlidijah umreti, lis je žuti veće po drveću, lis je žuto dole veće pada. Zelenoga više ja nikada videt neću, glava klonu, lice potavnilo, bolovanje oko mi popilo, ruka lomna, telo izmoždeno, a kleca mi slavačko koleno. Dođe doba da idem u groba. Zbogom, Žitku, moj prelepi sanče, zbogom Zoro, zbogom beli danče, zbogom svete, nekadanji raju, ja sad moram drugom ići kraju. O, da te tako ja ne ljubljah, žarko, još bih gledo tvoje sunce jarko. Slušao groma, slušao oluju,
čudio se tvojemu slavuju, tvojoj reci i tvojem izvoru. Mog života vir je na uviru. O pesme moje, jadna siročadi, deco mila mojih leta mladi, htedoh dugu da sa neba svučem, dugom šarnom da sve vas obučem, da nakitim sjajnijem zvezdama, da obasjam sunčanim lučama. Duga bila, pa se izgubila. Zvezde sjale, pa su i presjale. A sunašce ono ogrejalo i ono je sa neba mi palo. Sve nestade, što vam dati spravlja. U traljama Otac vas ostavlja.